Nikhatnak, Pathian hmin thantertu. Rom bung 9 cang 16 ihsin cang 18 tiang. Curuangah ziangtinkim ah hin minung ih duhnak le tuahnak ruangah si loin Pathian ih zaangfahnak a um ruangah a si ṭheh a si. Izipt ram Faro siangpahrang thu khalah Ca Thianghlim in, "Nangmah cu siangpahrang ah ka lo tuah ih leilung hmuahhmuah ah ka cahnak huham na langter ih ka hmin na thanternak dingah ka lo hril a si," a ti. Curuangah Pathian in a duhmi paoh kha a zaangfah ih a duhmi paoh kha an lung a ruhter a si. Pathian in Faro kha amah Pathian hmin thantertu dingah siangpahrang ah a canter a si. Leitlun ah hna kan ṭuan, inn le lo, thilri hrangah tikcu cem, thabang in thinlung le ruahnak taksa thawn hna kan ṭuan. Asinain Pathian duhnak kan kimter lo. A lungawi lo ahcun zianghman santlai lo, a rei hlanah a ziamral men dingmi an si. Asinain Pathian hmin a thantertu, Pathian duhmi tuahtu hnenah a duhduh in Pathian in thluasuah a pek a si. Ziangtin Pathian duhmi kan tuah thei, a hmin kan thanter thei ve ding? Kan Bawipa Jesuh Khrih ah Pathian ih in duhdawtnak le in rundamnak thuthang ṭha kan simnak in Pathian hmin kan thanter thei ve a si. 2020 cem ah dunglam na zoh sal tikah mi pakhat tal rundamtu hnenah hruaisuahmi na nei ve pei maw? Zo si na veimi mi pakhat? Pathian hmin thantertu dingah Faro hnenah Pathian in siangpahrang sinak a pek a si. Ziangkim hi leitlun mi in Pathian an theih theinak ding hrangah a cang reromi a si. Nunnak caan in pekmi hi amah Pathian a hmin kan thanter thei hrangah a si. Jesuh hnenah na hruai dingmi mi pakhat hrangah hmin sal in thlacam aw.